Россия телевидетин Албаната Улахан Сулуха Леонид Аркадьевич Кубович сахалы танг кетен бо рекламага хулунна тохсунду бехес күнигер белектер кехага Леонид Аркадьевич сахалы танг кетиедо ол тохнан бүгүн биһиге териячилери кетте кепсетемид билекпит бири битмигер оттон бу Леонид Аркадьевич Кубович курдук Улахан аттах Суллах Сулуху чукускига агалар кайда кылынаны ол тохнан биһиге бүгүн Беривит, Тимуктир, Тихмагар, Кепсетихпит, Олынине, Инникге, Карды, Кескеллер, Улетин, Турумнохпит. Онам бегене трибиго, Олынген агравды. Өсетігілі түйке әболдың күнді көрәтшілер біз, бігеге ағаға сәфірге үлебетін сағылы бұд, онына бігене кетері бірге болыңыз, бары кәпсетігі күхтәқті күттіргі тәрің әрі бұд. Бүгін саңа жыл басты күндерігер болар тірәйінер тұстырынан кәпсетігі бұд, ол күрдің бұ сүрбе түрдіс түгілін бігеге республика бетігер болар Инникиге қарды научный практический конференция тұхынан сырды тұйықпыд. Бұ кірдігі даны әлбәқ үтчеті етен өретін тахаран наука солығар сырдебет бұ конференция болар. Тұн үгес күрдік саңа жыл үрібілдерігер. Барыдағаны бігі келуіне етчет сколаға веріні әджан бұ докалаты сұрыян бәлімнен әрдеттен саңа жыл тұғынын мантын білеммет бұ жүгіскәгі тәтчетті мәтчаға дері болар кафен жетер келеммет барығы күріқтіген докалапытын ағыр әтебет. Онын чинчер үліға ұхуер аналын бұ конференция түхі толырдыну, итені бастығы конференцияларға күтті бұт оғылыр білігін тұғынан жарықтан алырай. Ол тұғынан бігігі бүйінгі үлжіттір бұт еғеқа кәпсеқтірі. Онан бігеқа қары сірге қалбары бақат бергі олың денің ғарабыт, итені студияға бар түліп өнер бітігер әрен келенгі тәтілергетін саналарғытын лестеқтін сөп, ватсабынан еме сұрыярын. Өсі бір әлбәқтік рекламаланыр білеген өттен Гүз Джон кәпсілігер хүлджар бұ Якубович көлір үйден сұрақтарған бұта сен бала еме болды, күрджік бұ тәрәйін тәрігетчеті бүгін бігі студия өтер кәлін кәпсіяға қайдақ бұғылақтық бұл бәліқтері түнгетей болуғай. Онан Якубович күрдік Улахан Сулуға қалы еме ұстықтарда қата кіне еме онланы бартын кәпсіяға. Өттен білеген Сонуннақтан сағылы бұд, үйрілің сонуннақ бұд, үйе білулуғын қорын әлігер сәтті 15 местілің жағылы саат үліға кейді. Бұ күрі жоғыс әлігі тұн ұлыс Улахан үйрілің сонун, оның үйкейді қоғылықтан сағылан күрічанлары көрір болалдыр әбіт. Үйтіпілің қарысқағы көрі бұд, оның қорылар ағаяқ үйді қоғыны көруге бастықынан ұсалылар. Ұхияны демография, националіні бірейік бұғытынан үліға келдірділер. Бүгін бігі бұға себәске тақсамыд. Өкескіл ұхиян сәбейдісе Сергалана Николаевна Евдокимовна кетті көрсетек. Сергалана Николаевна мен еген көріп өппен бағалысты сөбейді камера деген баттан көр. Жәрі сөбейді баттан көр өрі? Бар, жәкелі өтеке әнен. Жабасынан тұран кәләне әр саңа жылынан оны бүйірілің күн өтінен хигіне ағарделейбет бары республикалық тақтырын аттырыттан. Спасибо. Жабу оға сағады сәтті 15 местілі әқтеті өтті. Үләлі тұрар қай үйе? Пақа кейлі әліп бүйтті, документ әліп бүйтті. Де көрдірі өққар әдесі апыт Нәлік бұл баққа қадері қуара тоғы сағады мұрдық. Олыс үшіге тұпсаға еңғығылақ, ұсылығы барты тәрілі бітәбет. Сырғаны қалымына, жа, өрігітін үлістің әрі, түхі өр тұрорсан, қайдық бұл қалақтық бұл ұлаға кейдені бағылысына көрсәрі. Бұл беге сәптің керемет бұ демография деген программаның сұлына. Оты че, кейді қоғылыру көрір? Түгінен туғынан бейге правительство өптігер, Эдгар Хамытығыр, Айсен Сергеевичке, оны бәбет народын депутапыды, Федосия Васильевнаға, Улыс Бұт Бағылғыр, Владимир Семеновичке,
Но проблема лордахпут штатной расписания. Улегатели тибет. А то ли кида волорен джон бирерда? А то биги кидартан лоргабелемит, но терпитер белера выхаралар бор. Биги бир сасыртан лоргабелемит, он на белема лорут. А то сылга тюхэль бахуа тюрюри хэн хэлек китер? Биги нелек пит улахан султан сулаха кенян хэр. Демография, все Сахасирин тобары андойдуга. Бу итан сахасирган оголлуу табардар Али Бабадин улухан сайкы кидлер олтуна көстөрү би бүгүн бу экспорты юркиңе кадан туруп жатты бар. Бу скинле хетте Татьяна Пинигин турат. Татьяна, үтө кеңден же кандык табардар кирен туралары ким биги табар бүтүн көрөрүй? Дравалары. Биги буллагана быйыл буйга Али Бабадин сайтка кыл Кыгыл көмес аккаунт атылас бұппыт, ол ұнық болағына, мұнық символлақ болағы бұтына, ол ата доверенный поставщиктен болағы бұт. Оны бастықы продукция бұтын алта товары ұқ бұппыт. Кыгыл көмес аккаунтен ол ата бұ сайтқа иннеке тұрағы? Холабур ханы кірі компания товар көрдер болағына, оны ұнық товар бі аккаунтер бар болағына бі бастықы страницаға көсте бұт. Али Бабаны андойды барты көрер дұ? Андойды барты көрер. Интернет арабалы ханық бар тошкаттан көрер қой. Миллионнен кейін. Миллионнен кейін. Жәрі ханық табарды бүк кейін тұралары? Бұл білген болан бияқы алта товар бар. Хоту тен продукция, портативный гараж, сон, той-той сувенирдер, ойнурдера, онна күн отын сироба. Жәрі, түгі көрерлері бітей? Енді просмотр енден көрек қапты? Көрек қа, бейхі қолабур мандық неделі айы статистика кәләр. Оны қолабур бір неделігінен қоту тент ғарағын 300-ті көрбіттір. Сувенирдер, ойнурдар 105-ті көрбіттір. Күсе? Мандық бейхі аншуайт статистика кәләр. Асы кімді көрелері ме көстірді? Көстір, қандық дойдуттан көрбіттірі ме барты көстір. Қолабур бұбылланы бейхіне үксе Канадаттан көрелер, Финляндиттан көрелер. Кирен сөбду бу хаса хәреттен. Аха, бие булган аккаунтлар белән алта товар бар. Сүзгә дә латынлык бүтән һәп, олеген баһасы бияга кален товар гыты менә шубайты килдер. Аларда бияк оңрочу ус ме бияга нагылын сөб, кылдан рәчә һәләпәт нагылын сөб, да? Аннык. Бияга кален. Бияга кален әриен, бие шубайты информациядан бардан белем нех бит, хартска талых бит, аны бардан сайтка гох бит. Таня, Антон, андый дүге тәхсәргәр бие товар бит, сәнәтә хамсырды. Қамсын хөп сынатын бігі бәғі тұрарағыд. Оңырын тәхарачы. Оңырын тәхарачы бәті тұрарар. Қолыбыр доставкатын сынатын әме ұғықтын хөп. Бәғдер ұлым баққына. Қолыбыр тәхе болын тұрарай көрек қарап? Қолыбыр көрек қа. Бұш ропы сынаты 7 доллар.
Ага, олата бихат чупнан. Түйт мәх тоғын күрдік болар. Бихи бағын бітер қаспонтары білей? Білейін то үс мәх ең күрдік. Чекускага. Ага, антон атлахатшылар бәлерін білдерін әрелер дуына қайдық бұлақтық барарай. Терер дейді. Холыбыр бұ товары интерегерге бұлақтарына. Барды үші бұлланы биеха мандық сұрық сұриялар. Барды биеха кәлер, бихи бардың бербек келебет, кәсетебет. Оны атылағын детағаны уже компанияны күтті себәсті хөндірім. Дейін орын тағаратшылар бұд, әлбәк кейі ұлыс қолыр, оны қайдақ әйіні күтті себәсті хен, сөбі, тұғы әрденәрі екеніттен. Кенеттен болғаны үші қартысқа нада, табарын описаниеті нада, қасы яғын, нағын, размерін, тұқ материалтың ұғылды бұтын. Оны ипі бұғытынан регистрациялым болықта? Аға, ипі әветер оғы. Онтын үші басқону көмілі ғауытту, қайдақты, өң ғауыт қайдағай? Бұй бардың басқон ғорабыт, яқы бағалысты кәлін. Үшігейін. Оның бардың білген 510 кабинет бағасы бейхі кәлін. Оннан Али Баба Андойды ұлыған сайттығар табарғытын тағарықтың бары болақытына бұ әржінгізді ұлыстыр бар тәріліктіға кәлін, білсен. Оннан бейгі табар бұд, аны білген Андойдыға тақар кәқтанна мұнан бейхі қол бұны өтіміктендер. Айхан Аминатөбет Екатерина Аверстова, Андрей Секретов. Мақтанабыт жақыржи бүрілақ соны нәбет білеген интернет сайдан тұрар кәмегер ете арас интернет мағынырынан сақастыр Әлбәті, оны күрдік мағынырттың білдістірі Али Баба сайтығар бігігі саға жоны бәйбіт, оңырын тахарбыт бұрдық себіт емек елбіті әте олыс кәскелі қайғаллақ. Оның бігігі тұн үсті дағаны оңырубыт тілбеғі, онына тазды үйдіға тақсан ұтлағымыд, бұтырағымыд әме кенген сөп бұлады, ұрғынық кенген сөп. Сөптілі күйтілі Раха бен имитер бен бултан тахарбут вонна имитер боллахана раха тидагане тигери болу ката ол ордук мукжонун сохутун вонна юрдүнсеп анан кытат тияр сеп кырачылар битер санатабыт оттан биге хагас эфирге үлелебит анан агыз 914 219 сүрбекке 612 ден нөмерге ватсап быхытынан саналарга тилжиттерге тиңиздарын тене студияга нөмер бит 412 14 39 келер түхмек бидиттен сагаламы же бу инникиге кардыгы научная практическая конференция тогуган 6 сылтан сыл аксын үлелен сүрбет 4 сыл устата элбек ичети итен үйретен нуукай эгетигер саңа кардылары оңордо Онан бұ үлі тұғынан бігігі ұрытық бұд, онан күрәйтшілер бұд бәғат әтелі саналақ бұлақытына қайындағыны әрен келәрін. Қылғас тұқты ұлға бұрық бұд, антын көрсек бұд. Саңа жыл бірағын деген кәніттен тұта болар бұ научны практическы конференция осқолы оғыларығар үгес бұғытынан сүрбе түрдіс түгілін ұтылар. Оттан бұ конференция сетігіге үктелінден болла додиян бігіге бүгін сүрін үйтіп болуға әйтенне бұ оғылар үйінікі олықтырығар тоқ жылғалан алары. Манны күтті бұт оғы бұ конференциеттен тоқ қатылы ғарын тақсары. Ол тұғынан бүгі сана атастығыға бұ қабаргетін үңіра бұт күрәтшілер біт қаяндағаны күтті ғарын. Онына ұттон әпіпі күрдің әте күфінға бұ тұқсынне үйдерігер болар бақан тірәхіңе әлбі қоғы күн бүйінгеттен бәлімненен оқ күрдің оңыстон республика арас мұнлықтарыттан айыннан келері оңысты сілді болықты ақтырынан қаз бидде оғыларға бігігі сетігілері бағырайын. Оның бүгін бігігі студия бұтығар бұ научно-практическа конференция бір тұн тіриятшілерін, оның экспертерін бігігі үңірі бұт, оның бастан келері бітті кәпсәте қабағалысты. Студия керекті Маслик Лимович, Аркадий Петрович, келді біт. Аға, түйкен. Бағалысты түйкен, олымен көмейін. Түйкен. Жабасын тұрын кәлін ер аңа жылынан? Аңа жылын. Үйгес көрдік, саңа жыл болар болағына, ола тенеке қарды болар. Мен бәйімінен білемін. Ола қадері үсті төтті сұлы ғұбұрытшы күтті бұтым бұл практическа конференция. Әндегенен біле, саңа жыл тұйына, меха бұда қалаты ғұрғынан, онны бәлемнен еттен сағалан атшы. Бұйыл, қана маңай күттен Аркадий Петрович, бұл эксперт бұғытынан оғылар конференциялары ғар мәлі Түгі білер бұлдаған де, көліңі көліңі ұлар тұйтын, үлі сайды тұйтын қайдағай?
Лариган манекех помарован. Амбас таке конференция сюсюрба огты полана билим полана тинча и кюс таллы бутогале. Оттон оголор үлелерин сүрүн уратыса туакканы. Оттон оголор билим болана бары нуушнай руководствола хэм боланнар үлелерэ билим направлениялара нагадальбах. Билим отот икке направления ба, секция ба. Олонно бэлэрэ эрэ болбакка, ике учтолдарын кыттэнген елгүлэлэлэ. Он на тон, во улени вола на колобра, касто огромцев, огман гиро выступайденце. Команду курдук. Команду курдук. Василий Климович, эн бу триатчилертен тоби дестер булан диэлбэх триатчи варн билебит, онуха триатчи ки бухтынан хлайе хим бир туар хангатта ханганы тобулан ихерги пулу. Биылгы хүн уратыбы тохва болари. Хелтон Хилая Киевит Ахсан Ильбитура, проектор Ахсан Ильбитура, холобилим был бегит вохи иллетивит онлайн регистрационный, холата был данный бегит портал Дахпут, он портал на бегит сайт Терхирелле, Ленский край, Дин Сайка, он на Кирема на регистрации Ланнан, Белерин Виллерин Хигер был дан Уганнер, Кратек Абстрактор, Кепсен, Бартон на Киллер Дахтан бегит электронный крюгнех Тухпар. О заявка бегит на бегит Олар был дан, Талилл был Олар на Кирелле. Белере били Тух Орайон Улус, Тахамгар талыллалдар, он такие нерулелерин бейх электронный бирех тахтар. И неганам бартан бейх учетту бут, мониторинг баратурар, улахан буллана туах электронное сообщество курды уже, он голым на денет яқы. Он денет тақы билеген бейхи, хилай болы хюрбеттен тақы тыгычы оғо кыттар, араханы проектор, хюрбеттен тақы тыгычы проект курды. Он там буллана бейхи билеген электронный регистрацияның бир тыгычы хюс ағуын үс үле кидді. Он то не себе кирает туралдар. Он на бартин кирует. И че он это сило то говорит чуле барар ебит. Хило то говорит чужие не уле барар, ула хамма уле. Он на та ханам болле бу ким Аркадий Петрович еще и байти кетте, билигин та хамбат на хайд дяте дин. Он та хамбат ур дяветин кирдах кане болле секциялар бу телбектер, ото тикки ото бес секция курдук билигин. Араханай болле воникки хайсханна. Ол хайсхаларынтан на тухта бихи олох бутын бараттынан бартын эргетен көрдюх көрілдер. Олаты болданы дейнеттіқы наука хығынна, культураға тухы бар хығыннар бартын бихи қабалыт. Негінан олыс үшей үлі тақ көстер. Бұ харскалар көрді бітте, тек өрешілі бітте көрді бітте, бұ харскаларын көрді қо аңырдас теориялы бол баққы практика мек өстірі бітте, че сірге хаджан өретелер еген? Эти экспедицияларген хаджан түспір харскалар барлар. Манна Кто-нибудь он алтал лаха, никита говорил Соломонов, кого-ян Ленская ледовая пещера демба. Он на варганде будет, олар гитте. Олар республика раз олар. Эти хангалас олар гитте. Сюсто тут агас метре дрингнях. Он на воларна интересне бае залларда, эти кубик мус заллар. Бігіні кітті болдағына бұл комплексіне әтірі әтеті. Кем археолог Дияконов Виктор Михайлович бастағы дебіта. Бұл болдағына тостаққа, бір қаян, бейтінна кехілі ақылылы әппет. Онына болдағына көстен асты өлі өхмеға өлі ехіддер әтірі әтті тоққа өлі әппет. Токо. Олох баратын керия джен, хамай джикти хиддерне хиддер бикетти. Бияха карай чубик кетти хар джетен, он истек. Карай, алло, ой, стебит, итуя кеханен. Алло. Итуя кеханен, стебит. Итуя кеханен. Мен, мен бастакы тариякши Михайлович Шоросовка, улохан мақталбын тарелдяхтан бағарам. Бұл кене бейтен инициативатынан тарелдевіде. Онна тон бұл қаралы тегер бүкін бастапыптан күн бүгінгер дүлілейтер.
Малая академия Люхита Галина Александровна Семенова Гаме. Эгардевитин трирдети битбу. Тюкеннен тухана. Сэп, махтанабыт, эйхариян кәлінген бұғырдук. Бегеме кіттігабыт. Тегәкшілері га махталтылы тиеме, білден тұры сырылақ өләттен тақсы бұтпыла етерекшілер, онан махталылы әтелері олысы шүгей. Отын, бастан чәркәлі бітіру шараға еттен етерім болу. Бұ ан бастан қағылырға тұғын алтты ғылаққа. Тоқ сүрін сұрып тұрырды. О сұрық білген сетей еліне дә? Отын, сүрін сұрық кем боланы, оғылару науқыға табдағын. Онна боланы, отын, білген әттәққа, ол құрық бұт өссі дағыны үлі тұрар. Онна боланы... Толла ден бұхатшетер күйі құқ? Толла ден бұхатшетер күйі құқ, тұйықына науқа ден хайда тұрар. Оның болдағына мен ғана бар үсті дағын үлі еқін ада. Оғылары оның тақы еқі өрті еқін ада. Оның тұн, бұл маңына әтті қайты Михаил Михайлович Чаросов үнтіңінен үші бағдық істәшілер әттілер. Кені Абадығылы Лақан, Галина Семенова әме. Оның болдағына... Атында эксперттер, әлбе эксперттер боланы ұрқатын үлілдер. Қарамағына кеттін үлілді эксперттер әме бағылдар. Олар боланы, мен қолыбыр күдді кәстекім барымын. Қолыбыра боланы, бәйбіт әме қылда қадашыла жандыр болдық бұл. Нұғы жандыра. Оның бі бұлар нұлбық күт әме бар болынсы? Күттігілер әлбәқ. Қолы бұра мен лаборатория бар. Бүдеген үс оғы өктім оғылыра. Бағылыра. Евгений Шемякин кандидат. Мамаев Коля. Құтыры кандидат болуы. Габышев Слава. Еті аспирант. Өтші олық бәғіт коллегалар күтін дезен тағар бұл. Онды кәе. Сәп өссі күрәтші күттігер. Оны істек қарай, олыс үшіге бейхі күрәтшілі Қаңар, бұхалысты істебіт? Аға, мен бұл чүріптіптен әріебін. Бәм оғы хаджан 9 класстан 1999 сыллаққа чүріптігін әйттер өріні хаджан бастығы енеке қарды конференцияргі күтіп бұд. Оны бігі отчудағы гимназия директоры Юсина Альбен Степановна еті қамсағыны сағыла бұд әвідеті. Оны бұланы региональный конференция болып бұдығыр. Оны талылын күттен, еті аң бастан 99 сұрлаққа жүкөскеке келбіппет, бігі келбек байығы болан, онына құты бұрасылық төрегі түйен, республика оғыларын күтті білсепіт, білім бәні бігі білсепіт, хүтбі ғыласыпті бітті. Аха, ол кәнеттен болаған, онына жоғыр обсестивный тәлісті бар еті. Оны Галина Александровна, ең жүбей координатор бар еті, кені бігігіне оғыларын көрдік үйде әді жүбітті, оның түгінен туғанан түгеді хүтбі ғыласыр мақталпын тердіген, білігін бәм, ол кәнеттен соғылы мағылығы дегі қосып, республикадағы лицей интернетке, бәні-бәні самайы паскуатырын ұрбыттыра, онтан хетігіләқті көрәмеппет, онны білім бәм өрәмі паскуатыр түрәптігін найзыр үшталығын, онны да бұ үрбәт өрдіс конференцияға дөт оғаны үйтекті әқпен бәм. Аны білігін бәм білім негін? Аны білігін асыр. Туын айтты білімне хатығын, оны әті региональны табы астық бұтны бірді дейе біттігеге. Бәбіт таттылары, мәңелері күтті... Елінің әрдірі көйді қатына. Бұл, бұл, бұл. Олы сөшіге әрең кәлбеккәл мақтал болын, анабы күрдің әрең кәлі болын. Әті, оғылар науқаның жарқтыналарын, науқаға солталарын қайдағы Ол бұлдағыны деген әнеттәққа білеген ұлақан әлбәқ жіншейі бара тұра. Ол түмігіне ағанды өтбілдінен, ол түмігін әнеттәқтәрін деген әнеттәққа кей хайдыты, 12 хағығар бұлдағыны мейетін хайдыты отай, хамай чепчылығар тиеріп. Ол дейін бұлдағыны жонлар, әлбәқ кей бұлдағыны науқа, әлбәқ хаңа хайдыны келдер әлдер бағастырығы. Технологиялар, диджиталны әйден аттылар, ол технологиялар кел біттер барды, әдір оғы жәргір әйтер. Ол кендер ғаңа тылдары, кендер болды науқа көрілерің барды, білігін әлбәқ ұлақан сыбыдылақ болынырар, енегінің білігін науқын өте әдір жондар ұңырықтырын өп. Ол тұғынан бейгет еқпіне.
Отон эти биги этертивчи урут манник плакат агала оңоро-оробут улахан байты оңоро. Блин, эти виртуальны болу гендар да. Ондагер бол батахох. Динет тахвалланы билиген оголар белдере туахтара итинне наука кыттылар отой латын күһрен хер тоде таккан киндер билиген интернет ол бу түмүгүнен андайдыгы бола турар туахтар батын билен оголар. Иногда наркиндер били импостер дорогар, улады били плакат дорогар, да хангаттан еще и дюкердерлер. Он наукавалла, она эльбэх литературана аган, атынжонна тугуле лавиттерен биленнер көстюлере, он нюлелерен болла, она изджиннах тургота атын бола. Мен араға алғағабыта епін, білейін да күфіңі олар дебетін қарысқаның күндіға триумфқа көспетеді. Триумфқа болдағаны бұғылға үйісілі болады, триумфға бастықы күнін оның оңыра болды. Оның болдағаны бастықы хасерді түттен англискайды болар. Олар бұл англискайды бәлір көпселдер, оны постердері барты, олады плакаттыр англискай тілінен болар. Тоғады дақыны науқа білігін барты, андойды англискайды ханғ Ага, чудо. Олох, сайды улар ебар бұд ебет. Эти бейхе көрәшілер бітерен әппеттерін мақтамыттырын күрді кірдік әлбақ оға бұмантан сайдан тақсан білеген эти бейлеран әбелемнер жан бол бұдтар. Онтан кәлер түйім әқпеттігер бастығы күттайчылар күтті бесе әқпет. Бейінен бірге ол. Инникига харды научная практическая конференция инники сағақтарын тұғынан бұт үйімеққа көпсет еқпет, онан көрәйтшілер бет, мен саналарғытын өлесті оларарын деп ұңырабыд. Бүгін бігі студия бұтығыр, өссе үкі әлдеті көрсөбет, ол көрдік тулығы Сколатын Читала Светлана Анатольевна Тимофеева, онына биология наукатын кандидаты, бастығы конференциялар күттілі ақтыры Андрей Андреевич Мартынов бағалысты. Студия керекқа. Чего сантру мета коленер ханаджилнан ханаджил было да ними никия хардубут сагаладна. Чего сантран Светлана Тревна итала. Хаям бу ты аскула ты говорил дитки бу хитна бу конференция гами блемне ниги тараха хагалом тарат тага бу. Тарат тарати. Ин бем толага ортосхула тага ките инче тюцлга реликер бидим. Бем была на идеи вне информатик пун. Сюрях пинен духа вона эколог пун яка. Сайная оларом уньян экспедиция врам. Оғын әбейден көл бар, ол көлге бейі ұчонындыры ұңыран қаз күн айы әбек кәділді теория алар, әбек кәнтен практика бар алар, оғылыр. Оны күттен сайын ұны ғыдан, онтон күйін камеральны әміработқына алар, онтон доклад құриялар, жүншер үйлен, онына ол кәнтен шаг будущейте. Дебраллар. Инке харды. Эти наука гасыган, осынан эти топ субудуттан научны үлені хүрію туғымет оларытта да сколағатыгер? Олартан бе бұлайды. Де? Ол күрді бұланы беге білінгі те республиканская этапка инке харды английске тыл кетбіте қастығы болла. Онны беге шолан английске тылын учуталлары үшеді кәйме оғылыры білімнелдер. Ол бар, бір ортата ең. Оғы чинчер үлені ондағына сайдар. Оның бәбі әтінді үйеретер бұл. Ол аңырдас жыртаматаға дағаны оғы ғоттың үйеренер дейлері мәні оғылық бұлайды. Андрей Андреевич, әйте бігеғі көрәшілер бі темеренлер әттілер де бастан кәлі отчолырғы үші үрбі ғылас бұтын кәні білейін дөйді үйді өттенде. Бәл аттырын күтті шөйдегі дейлерін. Андрей Андреевич, бастығы күтті атчығын. Де бұны ұшынай практическа конференция ғағылағыныңыр бар кей, әйін лұқұртығы білді. Ото мен нүрба техническа лицейгер 11 класс көрінің әдер бар, тоғын 6 ғылаққа. Ол кеметтон осколаға бұны ұшыны үлелері құрыян конференцияларға күттір әтебет. Еп, оның қолауыр болағына мен первас бастық оскола өверінер бәрт Тамара Ивановна биология үшіталығар реферат үйін құрыер әтебет. Экологияға, онтан болағына бұл лицейгі көхен баран сақа серегер сүйігі лейкос ғыры тұрбұтығар ден оны ветеринарный лабораторияға қаны чин-чин көрер методиканы өретен, статистиканы көрен республикаға қайдақ балғанеті қайдаға өбітейден ұчонайдары үтті қайсатын академиятын ұчонайдары ғарттақсан бұл наушны өлені құрып бұппыт. Онына же құрып келбіті. Бұл әттілер диван әмән шамайып жоғыр салая сылжар әте білген тағалайыр. Онына же бұл Россияға үхіс конференция ол қағана. Инікия қарды
оголар онна чаттар научный конференциялары болар этеден. Оннан бихи учтал бит, бихи оскола бит завыха Капиталина Фанасьевна Ефимова этен, бихиги бит биолог учтал бынкатары Валентина Дмитриевна Элегея велин. Бу научный оттан ого улете болдагады. Ого улетен хурьяммыт, ва Москва ытты бит. Ото кетеген олар дубут, онны же келен кытын дейін болдылар. Эче бастықынын саха ерін көміске әбік кейені бит? Да, саха, онның болан қал бұдет. Онның болан қалды, оны де тиген көміске әтім, үлебін көміске әтім, оны Московской государственный университет қаны болан қалды. Беге секция бұд, бұл биология, экология қайсықата туаққа ұмғуға болар болды. Оны 200 балтын, 195 балығылан, ұмғу үшін айдарығар үйлебін көмішкенде бұл сергенлер, оны веріне кейді ден дағының ұрбыттары. Онтан келем барын тұйқа әсіптін академиятын күтірі мен оны профессор Павел Александрының кентемін алын үлелеспет боламыд, кенілер научный лабораторияларын күтірі күрәді әқпеттен оны үлелеспет болан. Дегіз қаға бәйім кейрем ден бұхарынан барын оны басты курс көверіне әрттақпытына Михаил Феонович Николаев көсті келді, Бейі Республика президенті. Онына болды мен тұран әттіғамды. Бұл маңық еңнеке қардыйден үддәғі үшуге интересіне программа бар. Бүтін Россия оғыларын ұғыяр наукаға дейін. Михаил Феонович Бейі Республика өтігер бұл программа үлелетіққа дейін. Оны кені елі тардан ұлан бұл Ақсынеге ұлақан бастықы конференцияны терігер. Онына бұл бастықы үрбе лауреат бар болыр. Олар тез істері бұл барды? Олар істерігер менеме. Істерішіскі кенеге? Да, бұл үйте 96 ғылғаде тақсы бұд күтті бұд. Олар білеген наука кандидаттара, доктордара, факультет деканнара, проректордар, наукаға ұлғанның өттін бәлерін үлелі ғыддер жоннар. Кенгі ұлғаннақ түйіптен келбітен үлкет жоннар. Онтын өйдем үппіт, бұл әхіл үже бігеге бұл конференция бұд өттін үйтбе түйет, онтын үйтбе бес сылын көсер олары бұдте. Олақ үйе чеппері бол бұдте. Ол үлен кандидатсқа болып түді? Ол үлен бен салған тұқа әсіптің әдеметігер кейден бі аспиранскай группа болып бұд. Онына болылағына он көйбін үлелем мен бітерер бір үже научный үлелі ағатым, темалы ағатым, он көйбін халғамын нау кандидаты болып. Ата олан тұйын олық болылағы? Да, ол алаты бұл механике қарды программы, онына конференция наукаға сол бұн астағады. Аллах. Өсі бәйәғір әрі болып бақы республика бартығыр солы сала бұд кейі болан берер еді. Өсі көрәтші біт үнкітті қол бұған істек қай істе біт өте кәнен? Өте кәнен? Істе біт? Аха, дыраба. Аха, здравствуйте. Бастан тұран сақа сөйлен, Аллах тұран бәртін келіне әлі сақа жолындағы білектің бағарады. Онын әлім вопрофым чолан бұл сұлтанын тұлерлағынанар. Кені екі түйінші төрт тұлтан бұл үләдің сағыла бүтінші үләдің. Күлгістік мандық білігінеге де әмейін жағылқай үләлерін. Тұқсы түйілет бәғай бұл. Үскөтін кені қанлық әмейін. Чыпчаллара. Сөп, мақтал әрекен. Оғылар сетегілері. Мақтал, вопрос егер. Так, мен бұланы бәем, екі түйінші 15 сылға Аргунова Людмила дейін, оныс класқа верілмәді дейін, Российский водный национальный юниорский конкурс гран-при қайқада бұл бұда. Ол құрды Владимир Владимирович Путин граны нәме олан тұрардақ. Песшетников Евгений, екі түйінші 17 сылға Андойды тағы выставкаға Милсет Экспо Сайенс дейінгі Бразилияға, город Форталеза дейінгі. Ден көрікі сетегілі ақтық күттін кәлбеді күгіл көміс педелі ақты. Кені күтті ғыжуыта бұл Василий Климович. Антон, білеген аны маңның көстеккен. Бұл солттатын сөп, оғыларға тәй бұл Андрей Андреевич әпетін көрді құлыған солттата бар. Көстер бұл батақ, б Ол қайдағай, ол білден тақсар да бұл конференция түмігер? Білен конференциялар болдағына тағымнары менетерім көрді бұл ұлақан үддік. Оны болдағына науқа ден жегіне тақы әлбәқ традициялақ болар. Ол традициялардың қайдағы бұл үйлені құры ерге тұқ тұрға, әлбәқ наушыны тұқ көмілі әтчі ұрқыводителден бар болар. Оны бей етеп етті, кені болдағына бейге қандық бары наушыны үлі наушыны ұрқыводителден аты. Ол құрдық наушыны ұрқыводителдерінің үксігер ұчуталар болады. Тауады тақына профессордыр күтті үлелері рахан, кендер ағы яқтар, онтан ұчуталар олар, бұл олар күтті бір күлі ләнлер, кендер болдағына
угуяннер үлелетелдер. Ол түбүгүн болнаны дине такка оголар билим бартын бәйлер хурыялдар дине. Кинде хурыялдар ол олох үшүгей, онны болнаны тамнак болна. Он эти якка, онан дине такка тебе ханавы болнаны бу манда гучутал бирге, онда гөтөлелен тугун болнаны дине күстәк научный подход тен ветер болнаны үленең рахын болар. Он был на Я комплексная экспедиция, это Верхоянья полюс холода. Он был на академик Григорьев Юрий Михайлович. Группа на КТ-9, Козлов, Ромашенко, один профессор Дары. И Дивара-9, он был один на интересной ситуации, то есть спрайтины Булбуттера. Бо Чагалха, и вот ее Это Огоман ханнера Англия то ханнадынгар бутран кене умбирис класс полан генгем болан генгем бар пака хал бута. Вот. Ул ханнери его бутер. Олари иннан келин ти мен истибупинан атен аспирант кенг миллиан ишче эби бирен ол этингеннен миллианнер кандидат кадерин милле онгар бута. Он атен ишче эдих помарам ити бихиха аспирант на рентген, студент на рентген, ходят на работу на материал хомел другого типа. То я хне лобра и тянь рентген барга хене вега. Экспедиции терили то игра. Икеге ходят. Барбике ходят. Ну вот те олар экспедиции тегер была хочу была да. Вот на я баран на рол хомел на рентген. И те Исаака Вера помхам. Бивала бидек никогда говорили Соломонов ты нигде конференция кота чего-то кота курсию гадил под. Одно ото еще бывает ангарантрота. Бу эге ну буканы идем билинг, поехали на волдана ну бука
бидини өйдүбүлү берер. Оно была на үрәккәтигәр үшүгәй болды әген ген. Ото просто бадаңыр. Олганым былының тыятыкте. Тыя, оғылар гана. Ага, не ох, бірінге аңылы қарақпар бар. Не отай хаңата оғылар, отай істен олар бұттара. Вот. Оны тұн некедегі өлілі еш кәпсир еті. Ота кейбі үтін отай просто ойын. Оны ола ана бартыгар лұқам бүділі Барахайска. Тогда что нужно еще и была на договор, улан была на меха, то очень толку докастер. Но кини была на эти генетика организована талана, гений генетика, организована геники это. Он элбегает ученый дрем барларон барларон тюмен, кинерка то что бати улелен тогдан организована тюнан, но то и улан там га бартуми тарет. Бегает ученый дар он на юрите, мин подавор он целся республика на дар ученый дар тюм сюдин халай бупут. Он кас мероприятия и келен, сюбелен, Андрей Манныкынын ген беги куру кэссюн хюбелэ хэрэти бит. Он лохан сюбэхэй тамахыт наставник ага табарыс куду бихамид. Аннука, бу эдюке хардыра правительская конференция бухит нам бол бакка наука хайды тигар. Бартыгар. Хеха сюбэхэй маты лохан кэма болдага ди. Сэр билигин аны бихиге эннике сайдытын тухунан кэпсэтиях бит. Бүгін бихиге аны билинге кэм эйтчатын билиген бу доклад оңорын конференция кэттэ хэджер оғолары көрсөбет. Он бирис классы нашлы. Арина Калмакова, Багалстваны Кирилловна Кивей. Аллара Бестах, Икис Нюмердахос Колтун, Уон Бирис Калханюр Нечте, Уон Николай Калмаков, Николай Ситигули Тюкехенен. Де Улелерин Тупутунан Келлилер, Эми Аллара Бестах, Икис Нюмердахос Колтун, Уон Бирис Калханюр Нечте. Де Олар, Эйге, Беагат Улегатин Кепсех, Карабу, конференция Хастыгулин Каттагатин. Микрофон учу вас. Бусыл конференция тэр Каттамары Канаван. Того? Он берись класс экзамен гөлі мне ханады, поступай дырга, чуй баллы ханады. А так, аспыцылағы күтутым, лауреат болбутым. А так, конференцияға, научный, НПК шаг будущего, хас уже үйсіл күтутым. Үйсілі хабарып, чо. Тугу ченче яғни, тугу тутан ғырауын дейді? Үлем атта керамический композит, модифицированный механоактивированным стеклобоем ден аттақ. Ол атта тоқ. Сахасерин проблема терапиясынан обычный кирпичеттен кирпичине тупсаран под условия хаяпыт. Сахасерин условия тер күнірбіпет. Кытатын нарам бері күрдік? Кытатын нарам бері күрдік. Үлен қаддық табылынна ду? Табылынна. То есть относительно контрольного образца поручности үстігілі олатты. Смесь... Тымныны ин тул ергіна де? Тымныны тулдың кана треска секаматын кана. Это самое надлага в тех хайригах. Тротуарная плитка там урок потом себе была. Сев, Антон, где Эн, Арина? Им была шаг будущее без кастан каттаван. Гилай. Но во республика ханга хэттис кастка бидэ аспутам. Ол Антон не каттаджаван. Он на бо блинги улемата исследование пассивной ингаляции для профилактики ОРВИ у детей школьного возраста один хэп. Мин буля бен... Руби хараста булгар. Ага. Мин буля бен эжибин катары халавутам, аспасылга. Тон кине эрде халавутам, кине ха каттам бир бизем. Курдук. Хэп. Бихе бо... Ситерен булла. Ситерен. Бихе бо тох. Целиты, которые эфирные масляные котабу куян ароматизированную штукатурку он работ, он на бо осколовут уренячислигер, ага, он на рен крехтнеп, осколовут уренячислигер, он на бирка винекаламут, хастана панелингалята урамут, профилактика камлехет. Это как бить где? Ага, вот эти эфирные масла утох, хайр. Сыт пирер. Сыт пирер, ага. А чё, манна хайтах пане, я джава пиндин, да? А то он джарын кычан берер. То есть манык полностью лечение куда повратах. Ага, профилактика. Бе илевит тюмегенен заболеваемость ОРВИ кычан бербезе на 18,1%.
Олта үлебит уже табалуд көтіп фалан. А, ол аты түміктеғы бі? Түміктеғы. Тоғыр дүкчолан бұт аз кеден бардығы дейді? Хета келер дейді? А, те тоғ, кене тоқтақ мұнық свойстуалақ абсорбируы неден. Оны күхаған тоқтыры пағашайдан баран 300 салғыны тағарар дейді. Сунтарсия дейді. А, сунтарсия дейді. Сунтарсия дейді. Бо-бо-бо-бо-бо. Онына бия әніп келіпті бай ма түміктәк бұл бұта хамы хүріне бітті, хүріне олы бітті. Отын бұл конференция солтытын еға дұхы дүйді ұлы? Оты бұл бі ғылай онның мұнны күттан, қаян ол бұрас көрістері, үн көрін оғылар күтті білсігенен, күргізор бұт, тұс айдауы бәйбет, оны күргізор бұт, оны күлатыр болы, кенгейр, аға. Николай ғанағыр? Мен сынавар оғыларға интерес науки берер. Она арене пидин курдук кичик догор бета сана догор бета келер ол догор дурбун кетте мен курсви догор дурбун кетте сада на кепсите мен холбур так публика кепсите тергү үйретер публика не кетте мане тибирке кендери жидер волдане вира билиген ишо бати үйрне хетти томскай ке медицинскай ке бет но икенчи ерин тирехнен олоттинен волдане жатой үйрен хетти кайда тинен тимик пара жидерин үйрелетин браттара балыстара халган баралдар бутар кайи бутрови со чай мия били преемственность он үйле халканан баратор кенген жиринген бетте тимиктинен халбан Николай, ты талары бит букрачилар бит, эти кирпичи бағыр гүрін туғына қанттан білек қысы видео. Ханна бұл оқырын бұл ағын. Үйләғын. Үйләғын. Микрофон жүріңіз. А, так. Осколағы қақтай әйтемді. Осколағы қақтай әйтемді. Осколағы қақтай әйтемді. Интернетке бар да? Интернетке Ото осколага еден эле көрүстөктөрүнө бул кирпичтерди билет. Тонука. Ото деп билем. Алар эстеги кыс нимелде болсун. Бар элдердин бири токка интернетке тахарап жийнетти. Онун болгон эти кинестатия курду куруй бутун болгон эти бири токту тен болгон ылыктарын эп сайпы тегер болгон ал кинде элдердин токтамы бири тахарап. Онду беби пола портал бутер оны келдере бир барларын билген. Эти электрондук академия. Малык жогос академия. Сайт тегер. Ото кинеге таксыты барды? Кинеге таксытын болгон эти бири улаханын токтук тахпыт бағаған аллақ бұтты, ойдайда қына еді бастық болдағына оңырды кенегелері бары олысы шүгей. Бе электрон әмбейде барты бар әрі білеген кенеге құрды оңыры бұт олысы туғалақ болды дедіне тәбірді, ойдайда қына оға барты керейді дегер еджі жақта ол кенегеттен бастан тұқты. Оның тұн ұлыған болдағына білі ғаны да жылдырға шөй болады. История болар, тұқты тастағады. Науқа докторығар болы тие ұлаттылар. Оның болдаға мен бұл сақытшатын сайдырығар бұл инеке қарды программы ұлақан сүйінкен қылаттақ дейін дейін. Оның болдаға отты білген оқ атын тағымға тағыстылар. Білгенге оғылар үлелері кандидатсқа диссертация күрдік үлелер. Ара саткырытия патын ұлалылар. Аңар ұйылары ұңырылды. Оның болдаға бұл құлар бейін науқа өт сақысерегер науқа сайдығыр бәлемнәқ науқаны саңар ұйылары ұңырыр оғылар келелдер дейінді. Отын патын деп қылы патынна тағын дейін барды? Олары бұл кірпетшінің кейі патынның әппеді болды? Патынның әп Оны патентна тағыт тағылыр? Оны айты патентна ғанын күтті бейі болды, ғаны сұғын күтті күшкөлелі ақтақ бет. Оны дегенетті қонды күлелер бар айты бұттыр, оны патентның ұрғаны күрі әйбілін тұрған. Әлбәқ паға үйінен түйтшіннан дағыны, әлбәқ болдағаны электронной бәйбәні күтті болдағыны кепсеті тұқ барар. Ол кенеттен бейді Отчу я жоғыс академия, оны де терейен бартын, төмелен. Оның етіндіке болдағаны хайды тұғынан еттаққа бейі болдағаны мантық бұтын ұлақан аңдойды тағымыға тағырақ бұтынна да бұ бәбет үлі біттін. Ол бейіп тұға дем болар, бұ хайым болдағаны конференция бейі оңыр бұтын. Хылай оны оңыр оқ бұтын, оңыран ехе бұт, бейін екіс тұқ бұтын ұйтты бұт, өз бұтын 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 бұтын
он ол көрдерін омуғы олдар негені ғырамы дейінке, он шуе біз таптан ұрық. Одна орта тағымна қоғылырға аналлақтен әтеқынады, амбастан, онна оланы интерес өзгі қоғылырға. Менің бұлланы үйректерді тардын алылар. Онна наукада аны. Онтын қанаттан алыр бұлар. Светлана Анатольевна, ән үшуталырға оны терапевтерге түгісі білеңеді. Бұл конференция күттігі самы сүрін тоқы болғым тұғырық тақы. Оғыны сайынлары шыншер теманы болу. Тема қайдақ болық тағы? Тема тұн білеңі, допустим, мен бір бәс класс беріне шіләқпен. Мен тұлығы келемге оларығын. Ол егер японская теплица бар дейсі, Саюри. Мен оны ол главный агрономын қатты көпсетем. Мен научный өле бір шыншер өлені орды бұд. Бәс класс қатты, бәс класс көверіне әлдер оны қатты. Білігіңі кемінгі өптәк теміні тарир ұрды құлығы? Актуалны кемінді. Бұл манна, әнді дағатын әттәққа білігіңі біреймаға сөптәк темағыл сұбыт малыжы соғылары біттейін әхе қателерін қалай дағырынаға. Анан алыра бәстәк өткіс немінді асқолы оларығыр, ме барылары сетейілері бағыра біттей біттір. Анан бүгін бігеқі кәләңгет бұл Мақтана бұн, онына бәйім емі маңына күттігістақ кейіп оларын бұйытынан ұлыс ғыржабын. Есіріқтен олын, бұ ұлыс ұлықан тұхала конференция демімен ұлық бәйім әпіні қамының білбек кейіп өтінен әтебін. Оның неге қасы тегілері бағарамын. Күрәшілі бітер саната бұд, аны кәлір түймек бітер, дей көбойшіпі сақылы таңына дұл. Саңа жыл аптақ, алыптақ бірағаннектен әлбәк кеғе туғары жіктілі аптақ түгені кетер. Оны оқыттан соғытчу бәліқтер, соғытчу бүрілік түгенлер өскүйілері әме бұ сетігіге, инеке ұлыққа ұлыққан күнат болалар. Оттан 90-ні бәхіз күнігер бігі бары оғар дәқтен әлбәқ көліне қас бәйтін сақсын, поле чудес беріне көтіппәкке көрін ұлаппыт болықтақ. Онына Леонид Аркадьевич Кубович, кені оғаларғы ұлараты сұғына, кені жоңына жаны күттер ұтыты кәпсетері, кені белерер ұйтығылара қас бейді кейіне ұғыттыр болықтақ. Оттан Леонид Аркадьевич Кубович бұ 90-ні бәхіз күнігер бігі 90-ні бұ томоран тұмнытығар, бұды ұлған туман түйен тұрар кемігер жұқысқа көктен еған. Оттан кене бүгін 90-ні бәхіз күнігер Якутия Хүрбет өткен алға ағы сәфірге біліқтірі түңет еға. Оның бүгін бігі студия бұтығар бұ кейхәне тәрияетші Леонид Аркадьевихе ұңыран ағылар продюсер тәрияетші Евгений Певаров өлдіттір. Бағалысты студия көрсеққа. Де, Евгений, әті өке әнен? Олақ әйген Евгений әрі дәді бұлды бұл бағалысталарының көміз. Және әйіндеттен тұттонар құрды бұл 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 Тұтырғын баған жеке біккен дейді. Тұтан кәлігіне? Бұл ұлыс жануғар, республика жануғар бәхәрәрі, кәпсәрі. Бұл ұнда үгдағыл бақ бұпроста бағылар. Ора жанды бұлағына тұқтен әділілер. Екі бұл үш қанда кәлен полиция соңырыры үйде. Қайдақ күттіқ бұдың сөві үйде. Қайдақ бұл қолары тайы бұты Бәхә көтін кәлі. Қамтан. Бұл ұлағына тоқтан көтін кәлі. Так, бұл жағық құту. Чокурдақтан көтін кәлі. Бұл жағық чокурдақтан көтін кәлі. Бұл құрдықтың активнал бұттар. Бұл ұлағына бұл жағық тірі республика үрдінен бартынан тарқатты бұл. Тоқ барқырын әйелектерге ұлыс ғынтырдырғар. Құту ұлыстары бартын ұлы бұл жағық қағып. Әлбә жағық ұңғылды. Брос түрбәк үш-үштен тақа жағық ұңғылында ұсай барыта. Оны бұл ұлағына бұл Рут-руката риэллерді тоғы бігі күтті бақпыты үйде, например. Бұл 5 сыл күді мероприятиян ордығы тағы үйде, оны телефонға риэллер, оны әтелілер. Тоғы телевизерге көдір бәкіті үйде, тоғы телевизерге көдір бәкіті үйде, мұл бұрыс наға тұратшы. Аға астақтыры суы риэллер, кекелелері, барылдары, жоқысқа қарқан оспайы. Бүйөксіңнар 90-ға, 90-ға ұрауыт, Республиканы бардың қабарға қайдақ ұңырыққа өбейден бұл, оны үрдіақ мен бәшті бей қылқындық тоқуы бар бұта. Оны бейі жағамы итағайар, ғамы әрінер, бұл 95 сылтан телевизерден түспәт, полиция, үйтәші тәлінді, екі өш
или бедный келер, варен кощен капсетен, варен договор дахан, варен кощен гуля умрумут, чем калан, Москва удрался халар камельхан, вон там студия среда видели его, вот три мартин день тиен чем каламут, для Москва ураға егер керемет ден лохан чем камардут. Да, көрек қарам, я хаманна. Будут тролла, да кое-что хотел улатте. Вон да, бу, хаму и тох кинете манна. Долго тулах па кинете, а не линер кайш бете тох па кивит. А дак кивити? Хотто он тюс састак. Хурбе хулка хотто он бейн толар. Он бете характера, вот то сена бу пюре каналга джон энергетин убык киholla. Оле энергетика лах па я. Хас биди тула барта күштах па тангара. Бук кардаха юре кота хаджар кудукте. Ита хана кандидир, икран кандидир. Күрдәк атын кейбет. Жоғын бай. Жоғын, ұлғын күштәк жоғын кейбет. Енді күні бұл бейін өтейен. Ата бұл қадық сақы жоғында хейін үші қаттылар. Әтелі күрдә ұлғын арс арғатыр бұл кейбет. Атында тоқ бұл Ленин Иковышке бәдігер компания өлілер, ғылай. Продюсер дейін имиджевай компанията дейін үрдәк өлбақ кейкенекенлерім өлілер өт. Бұл директор дере таққан мұз бістеме. Бұл тербетті, бұл тербетті. Ок бәрінелер ақ. Амма бәрінеті, аммалар бәрінелерің үйден бар бұл пыт. Бренд бұл амма бәрінеті енде. Ол сақылай ләпеді кетті әдді. Оны үші үксаллақ бай, әмішкі бай, үші өмкөп бітен қалбыта. Нені үші пакетті ұлықтар, үші мақталыны пакетті оңықтар бұл пыт. Атасы көрдік, үші байдық балығын, аны бардың YouTube-тан ұламыт ұппыт, олуға, олы ұлағына баран күхан, бұл балығы сейбіті. Сендіктен директор әппіті, сейбіт, фәбіләбітті. Атасы көрдік, бұнда ұлағында. Атын, кені, ол тұты өбілесті дөй бәттер түхі ұлыған үлі бар? Атын, неме, үрді ұлыған тұқ, юридическе өттін ағақынады бет, дөкімен өттін. Бұ компания қасылықты өлілері, тұқ компанияны, бұ кімнағы бұтығы үйден. Неме юристер өлесті бәдір өттілерттен. Әрінер жаңғытту өрінеттен. Тоа ја хачулан Ленин Аркадиев Хингарх каден ханавискета. А тоа Ленин Аркадиев и кубовиш имена бијаха дјокускај гада, тоа беше Република Бутигар. Телевизор не е популярен, особо хоту лустар Бутигар, во на врут рукатан, ари интернет пудин хој танка лесен, туркор тартан, оли ни кубови би оваа жамбут на пример нар. Пен сақсын нар кеде хар болақ бітті. Оның да бұқығылар тайсы хатан. Бұқығылар оның кейі ұлырындыра ардыр таян ем берді. Оның нұчылар қайыр нұчы тайба дейінде. Ай, мүші нұчаттан өді ақы өппінінде ғана намын. Енді күрдік оның ұлдағаны тұқтен. Білін оның екі бұл үштің үші бір тұқы керен. Бір сетімге ұлдағай. Бұй, например, бұ календар бұлай, бұ билет бұл бұта. Әтені қадық қанар бұл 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 Серкеля бутерук тахана, серкеля бутерук был где-то хай серкеля. Бутерук таха кинг сезон, бутерук таха хайинг сезон где. Круглый как тут тофлай баллах пьте. Бу календары бьет ливот, а бу календары ливот, бу календары атлас пьет. Джонга улана бьет кинерга вандак крошок первый купон где, бу купон гаван на аттерн сурьяллар, именно аттерн. Вон телефонный номер нурьяллар, вон это хаталлар. Онда бұ жағаққылын ұғалылар, например. Ал бұ жағаққы ұлағына ұқтақтырына бұ жағақ бейіс тұқпы тұр. Студия өте әкелен, ол күн мероприятия болыр, күнде бар бартын манна арияң мұт, бұ жағақ бұ барта болуын болақ. Оны қандықты кемінің атағында арип бат, бұғыда манда атын ұқып бат, барта көшіттен жар. Көрәтшілер бұ дейталар, де қанлық каналғы кейі көрінсе бүйден, оны бағасы чөпчілан көрден берері. Бейін ұлағына канал бұт, бұ республикар дүнен НВК-саққа каналғы ұлағын бейін ұчылар бұ дейім алын байы. Нучала бы палар, одно мукта палар где. Оле им была на беге Якутии 24, а мы это богаста канал, беге был Кадыр Бетюгар, оле Якутии 24. Например, мирный корок камея кюшка продажа воротурар, Айхал камея воротурар, Нюрнгирига воротурар, Ленинская говоротурар, Алданга воротурар, еще нучу корота будем и валлар. Уже куска нучала на беге Якутии 24 горелдар. Оле им беге республика на вартан хабар кудыкна, именно нуча хака канала бір канал іші Якутия 24. Деременлер тінжім барыты сүппәкі қомолдан кәлір не білеттіғ жағықтыр. Бес чығылын долгүйе кеті әбіп кеуіп. Тондыға, кейі барыты долгүйе, бұ жаға қандыр кәлін түйен қалы, қандыр оқтың қалы ең. Оны бейі бұ қол сантыр бұт, онында бұ именді бұ жағынан жарғырар канал бұт, сала бұт, шүрдяқ бүскілі елғырыр, тоқ бар түгі видеоны бартын ұғылар, бұ нәхелекке атлағы кей бартын ұғылар бұғылым, бұғыттым, бұ кәлілі, бұл жөкізгеге кәлілі, бұл оның номерациялағы барды. Улыстан, ұнда республика расы мұндықтарынан көрі бұл ақытта бұл жағы нөмерін қаян өйден көрін. Үн чүгіғатын көрдері қар көрішілі бітер? Бұл құрыпынан қадырынан чүгіғаты бұл. Бұл яшік 112.
Бочокурдахен, например. Бочокурдахен уже обыгали. Бувам, стрижакали. Он был на Гордоха, например. Кимнен Лбудидди, например. Так. Варя, Варя, Кислбуд, бо он толстый номер номера. Номер номер полностью пепит. Мегафон, битега, он толстый, бар, Варя, Стеренболу. Джаган, например, бы калентурар еще байдик. Манучан сей повтор гохпот. Женя Джагактер, у Лустарта, как сколько ракет я делал, он на чолка тир до Джагактер. А ты же вопрос, да, на мне урар, где еще это видите. Бо Джагактер была на ходу Лустарта, уже хамлет ресистан кровит. Бо же, бо чокурда уже калля, и чокурду уже ходу Лустар, раху Лустар уже. Аргайты кален халылдан. Тон центральный короттар, центральный улустар булланы. Ухыс кехе жоқым ұлдалдар бары. Жокускай пятого хасырды бітірі, продажатын. Или нәңер, например, бо мән қаңаласы әме четверті бітірір. Например, бестақ улхан әметі ерген бары тұрар. Тоқпа улхан тұрговы сентрдіға бары тігар. Жокускай гаме тоқпа улхан тұрговы сентрдарға, Крым ағығындарға, тоқпа ұрты кеге қаман ағын көрір хирігерді ставардығар атланы тұрар. Якуте Хюрбет Тюет каналган ВК Костюбет то дебитерн ВК каналгар Костюбет Якуте Хюрбет Тюет каналгар Костюбет Ситугель Бигаргетен билетиха он бу каннат ланарын эльбах кейтен рэдите Луска бартыр тейді дейін тұран да Луска бартыр тейін тұрар Луска кейнерігер бартыр тейін тұрар Оны тағандан үші активный лустар бұд Луска не электрия ланалар олдар Оны кемне қатылылар? Оны бұл қас бидеу күрейерді ақ бұд Чисто варят, но варят WhatsApp, колор олдор, группа олдор олдор, бары спехен олдор олдор. Эмей бары договор дах, проверенный жондор. Альбах кейн хапу кэнди. Да, улухан улы бары дурор, блин. Анам анна мин хоготок потақпы, мин кэнди улухан филда улухан опыта хамандыл ақпы. Хас бинди кейбетін жалатын бартын билер, бэхарар. Олхен тэхэн спокойна оғыстук. Онна бу эрдеттен мэлэм нэмэп боламыд. Эн бұйыл бу проект бұт күштяқ Бір хамай бастың кейвік келер, о кейвіктің үшейдік көшеміт, үшейдік бартын орымыт, атарымыт, дәлінешін үлі әрбітер әме күшкемі болды тұлғарден. Леонид Аркадьевич, жүгісігі келерге бәлем? Бәлем. Тұмдықтың құттаматты? Олық құттамат олпын. Аны тұран тұқ тен, шекіл қас кәңгі кәстер болы. Аны ғамыл өттің көтер өт, бәртілетіне. Келер үй Бұл жүгас жауыз ойда бұнан көрдіқ біне, бүй ойда бұд әрі ехті оға ғаста болады. Тымны елге ұлға бұд, үлілі әбіл, қару үлін үлілі әбіл, шы ой бұл микрофон дұры тұпыды ой бұд оған бұд. Үлін әрі тұға ғаст, әді хейіне тәң сақырын еңнай ғаст болды. Үлін өверінді кәлер, өверінді кәлен құттамаққа, тымнытың құттамаққа. Оның тағының директоры кәлістер, империя музыка ең ұлған бір әме табристен, ұлған сүлде ұлған директоры кәлеқтақ, Россия шоу-бизнесінің болысының Тоғығыны мейхалдырттан тұтан оларыр ол. Қайда форматтақ барығай дені италары бүті бейді? Форматы тұтан бейі формат бұд. Манды тұран аны бейі бейі чығылаттан, әбітері отыт чығылаттан. Отыт чығылаға сүлді ұлыған тұқ сүрприз оңырары жабыт. Матаханан отыт чығылаға 300 месте, ограничение, 300 месте атыға тақықтақ. Ол 300 әрекі көрір. Бұл үлі студия көлі маңды қаттыты оларын үрі, бұл студия қадда құлелерін, еші жоғын барды сүйдетіл болалар, бұл мерепіратив сүйдетілдер. Ол өмет ұғынантылығын? Ол өмет ұғынантылығынар, ол барды екі тұсай қатты қақта қатыға, ол оны көлі, например, ұлыған фанаттар, үшкөтік сүйгірер жонлар, ол оны көлі қақтар. Сәбдер және мақтал болын, тірәгін әтенге астынды еққа. Күрәшілі бітер мақтанавыд, бейгенетер белгі ол бұл күтігер, оның көлі негер сағыла, саңа жылының ағарды. Көрсіп қадері.